Supporters tša Masemenya, hello. Hello mzanzi, it's Gossip Girl. Masemenya ke mosadi wa boraro o ntate Semenya a mo nyetšeng. So on this video, Masemenya o re the reason yena le ntate Semenya ba kgaogane, ba bang ba nang le seabe mo separationeng ya bona ke taba ya Bagadibo. So o re Bagadibo ba gage ba duletše go tlhoa ba mmotšiša ditše badimo ba tsena kae tabeng tša gage. O nyaka le go cancela sasa ya ntate Semenya o re tlo mo ruta go phela le batho. At the end of the video, please do not forget to like, subscribe, hit the bell. Bye bye. Disappointed tša Masemenya ke a le rata le se ka ntsošetša mangeba o tlhalana le monna o tshwana le lego nna lego le tla re le ntlhaetše ka gae la tlhwa le botšiša ka mohuo la re ke mmolokile jwang aowa mane la mpona ke ka shopping ke iteela ntongwe le nngwe ke a bereka go a nyaka Semenya ye kwa gabo wa e le mpotšiša ka Semenya ke rata gore ke lebale le bona ke dia di-video tše ke te thakgalela le se ka mpotša ka Semenyane ka bošile tlo re nna a se ke loke jale le nyaka wa tseba le tša motsa ka mara tša bo lena di tsebiwe nakong le bomma lena ba loyana nna ke nyako le fatolola he ke kgomotše tshwantse o tšee sephetho gore Masemenya pelwa e wele he nkebe le gore ke ne le sephiribe nka se le botše ntongwe le nngwe ka mo jale e le bona ke iteela dilo tša ka se ka botšiša gore he Semenya o kae he le feditše jwang ka gae wena o lolele mmao ba o lolele mosadi ba o bolelele monna ke rata o tseba tabago a lena la nnyela jale ke tlo le roa ka lebaka la eng le se ka mpotša ka Semenya o monyaka ya moletše ke a iteela mara mpotša tabe nngwe ke sa itsebeng e le nyaka o kwana le nna ka mo e le lakela se ke se diang le leboe e ba le mpotšiše le se ka mpotšiša ka Semenya ka re case ela e tswile pelong yaka maloba ke boletše mo ka re ke topile motho jale ke rata gore le nna le tlo go nna a seno ra ke le rate ke a le rata mara le se ka mpotša taba e tee waya taba e tee waya ke re nna ka maeno o hwile motho le bolokile tshwanetse ba o tsošetše ka motho le gore le mmolokile jwang a fok tla ko go botše ngwanyanaka motho o reng ke a buta o dikila le bolela mme bana ba gae meneli o dikila go a kgara lebile mosadi o la tlhokofetse le sa monyake ka lebaka la lena le mothubišitše lapa o re bila motšea wena le wena mtsatena o nyantšha o tšere malaria wa masepa wa katetše ka mopaketeng a tletše masepa a tletše masepa la re mo meneli la re tlhatswa malaria ka lebaka la re o nyakile baadi o palela ko o tlhatswa malairi wena le mokekolo le mma o re le mma ba le khuruko a tshwana le lena le emeletša kana mogo ke tseba taba tša lena ka moka o se nyake ba ngwetše ke lebaka la o re lebile mmao e ba re a romela meneli tšhelete mma wa tša tšhelete bo fela dinokeng wena o kgeila mangwalo a gae o sa iše ko toropong mosadi ola menele a ngwetse mangwalo a se ka iša toropong nna o tlo nyaka jwang nna le tlo nyaka jwang ka ra ke ne ngwana le ena o mpotša masepa ke phumile dikoloto tša gae lebile gore la seleka ke lena le bolaile mma lena a le itao ka la monyaka dilo tše tša o sekwane o dikile o nyadiša bana lo mmotša solo le sa mmotše le rera melato le sa mmotše ntho a o kgwa dikuntšwane e yo muscondo le botelele masepa ao ke nna ke le le se ka aga ka mowe le ketima le banna yo muru ntho a o dula ka re RDP ke mtsatenana ke a morapela o nkgetše ke nna ke le se ka nkgaela a ke re ke lena le modiang ka ditlhare tša lena a ke re ke lena le modiang ka ditlhare tša lena gore a thubele ke lapa ka lebaka la gore motse o mogolo mo o thuba ke lena dikgadi le mmuru difebe tena le motelele o ka re le ditlhame ke a morapela ona a sa boe dikoloto tša o tlo di patela wena o tlo banyela o lebeletše modente and modente a o edile le nna ke tlo o senga ke o yana mola dile modente mola di ID tša ka dikamara modente ayo a ka se tlha sa gola and then lebja ke nyaka o tlo le lweša ntwa ela be le phela gale le tle le phele o mpotša masepa wena o re ke a le tšhaba
na ke bola ke tlala ke bola o nkreile ke le mosadi ke le kaka le bila ke bola ke tlala le bila ke modendo wa masepo wa ya ko nyake ke sefebe se robala le batja ba batho banna ba mosadi wela ba moletile mo ha tsena yena ke nna masebiti yena a ke re wa tseba re yena o phapajwa kgatho lo ya ke lena mtlatenane lo tšetša mašoboro bana ba semene ele muskond ele gat yere le bile ola mošimanyana boledišana le nna gabotse lena le mpotša mmana fela man yo muru o dia kore bana bao ba ne le papa bona molomo o ne le papae yo swai yo bledi gat le botelele o ka re nnoko o mpotša masepa o nkgaetšo bonyaka dieng ke tshwana le wana o dikile o bereka ko radium kwa o sene nto e berekelang le berekela banna o rebe lenyala le nyadiwa ele fetša ba fela mahadi le tšela papa lena mahadi le boela lwana mora bone le sharakane dikelelo mosadi o sa tlo mo kry-a o sa tlo mo tloela and then mosadi o laetse ka nna papa ke tlo o diare ka fasa o draye ba o furile wena ba o furile wena ba o furile ko tlo o tlo e otla o tlo ikreya go nna mo tle mafelelong a lefatshe ke nyaka re ke bona re tlhare tša lena di a bereka na la hadima le wela lena le moiša dingakeng le tlo nyela le tutuka lena le tutuka yena o tlo robeya lena le tlo nutuka le botše le ngake wa lena ke senge bang o mpotša masepa man ebe ke sa tlo ke sa nna ke ngwananyana o e bone ntlo ka e tshwane le ntlwana tšeo tša bolena dikokoiši tšeo tša le bolena ntlo ya bolena o kare ke dintlo tšela tša kwa maqhoseng kwa e nngwe e lebeletše kwa le mpeta oo ka mare le wena ko motseng a o sa robala fase ka re RDP o zamile ke RDP a kere o bone re ngwanene o kobile ka mae o bone gore ga o re